Pernah air mata menetes, jatuh karna beta pung salah. Yue, katong dua asi dudu carita sampe beta lupa. Ya sudah, dudu deng itu dolo, nanti baru beta pi ambe teh, oke? Dudu dolo e. Tarima jua. Itu si kaka ipar, kaka Ido. Hah? Iyo, itu kaka Ido. Kalo begitu, beta pi bakalidi jua. Sebenarnya itu bukan beta pung tangang. Tapi itu beta. Beta yang suka se. Kaka pikir-pikir dolo. Karna beta bilang bagini, karna beta peduli deng kaka. Ido, bagimana ini? Beta pung ade su curiga katong dua. Baru beta jua maitua kamarin su tanya-tanya beta lai. Lalu bagimana ni? Tapi seng apa-apa, pasti samua sa aman saja to. Kalo aman, ya kaka jalan. Ya sudah, beta percaya sa. Sayang, beta kalo macam mo pi mana-mana, beta kan seng tau deng JB ose to. Beta mo pi ketemu deng sapa, mo pi nongkrong deng tamang-tamang ka, mo pi makang, kan beta slalu bilang ose. Iya, beta percaya sayang ko. Jadi seng usah berpikiran yang aneh-aneh par beta e. Oke, beta percaya. Kaka, kaka tuh sebenarnya ada hubungan apa deng kaka Ido? Kaka deng kaka Ido seng ada hubungan apa-apa. Kaka, kaka tuh musti jujur par beta. Kaka tau, Ferdi itu pung kaka par kaka Mei. Kaka jang biking malu-malu beta. Stop! Beta selama ini percaya par kamu, nah, stop! Sayang, dengar beta dolo. Sayang! Sayang! Sayang seng bisa bila harus pisah. Beta seng bisa, cinta masih ada sisa. Sio Tuhan tolong bawa pulang dia. Mau jauh